Hello guys, welcome back to my channel. Tuto lam sukan channel lo. Inge tabu inge 10 baje tongkha. Mia je parlor ro salai femina bo. Inge parlor malik bai inge to ano fungo no kol khaijak mia horbo kol khaijak inge fungo kol khaibo sawo mane dati phekenge kisa sanai. Dati phaidi hin sawjak ta inge afro ang phungni maisi saya khu. Inge tokhono jesa mani asno dati angkol olongkho ka anjorti tara khura khai no. Inge tahu thanglai tongo monai bekunai monai ke boskango inge kisa ki bukiri jak to an bukhne kisa kogui tongo inge te borok da kogui phaino am bukisa kiri tongo inge bokai to kaham nongnai hinai sawo e kana hadi babsa songtam ke thanglai tong age sarai pura sungu khub bonke thanglai kya nok rok hnai ne bolong ni japrani nok rok snamui ne mamu sosong rok hnai ne tokon angke kisa sima thango tam hinga hinge hostel bisi tongbola ngathini bagini ta hinge hagini kono baddige di hinge mane a bike to sawo angko derma kono man tongo bo hinge sawta kono nya hamnai bokhnai rok kogla ka thai sawta hinge abono thangnai gana mane thangnai khaijak ne gana boto ingno ta mungno emne nogo parawo khaito onek khaijaka amtei L'Oreal rok bai hinge Revlon rok bai onek khaijaka hinge wai supono parlor ro tang thangya ko tin no first time thang khaijak na nayo nagno khota hinge video no paisak nai tongdi musa Korean musa bukung sukak Pabir bukan tiga dong kan orang kawan dong. Ma bin bukna ke tikana ta hanya lo bin bukna jakna ta sungme sugang tong na pun jahat ka Yang masih yang. hai hindi ko yang masih ko yang Iya bahang kelaka. Ini dong ke hino. Tata nasi. tata hla tata Tata hla itu. bom tata hla tata hla Tata hla. tata hla tata Iya bahang hendak tata Hingke guys lauchra bazar phai sok payei bai songni gari reserve no phai man phaikya hingke tabuk e kobong ni tuktukon thangoi tongo ta hingke borok hospital thanai poi kana hadi bai ni bwsla pura cute wngoi tongo bini mokol bising longma se tam sanai pura buri bwsarok pon paya ati kahai wngoi tongo asike bini mokol bising kolok hingke borok khaito thangpaikha wngko o singke singte kaisa mono ni tuktuk khata bo hingke borok swkrui nasingmani hingke onek time nasingmani pore sing tabuk finally mono bazaro phai sopika hingke to tini to robo roibar do hingke mono bazar tam kisa khali bazar haisi wngya hingke bai singno time rimani o time o sing sok paliya already sing late wngoi thangka gari o passenger kaini bagoi hingke tabuk hingke thangoi tongo iko supermarket sakao se boni dogan hingke ba mane boni parlor ta hingke paisok paika iko bisingo yang geri sumnai dogan rok mamang hingke iko bokhe baini wngko parlor hingke already customer se phaijak na juta rok tongo hingke iko customer phaijak hingke bai bai borjan thangjak sido hingke nasing nai gana Oblin bag da hingke anse age te kaisa customer phaijak boni bo je bwkhano street khaina nayo hingke bini bo tabuk no bithorok phul bai nai sui phaidorok hingke bai sesong yak paile hinui bo boni te kaisa partner no call khai tongo hingke ano kisa nasinga di hinui sauta hingke tak boni wngko bithi phuli phaidrop ba hingke iko bini wngko paikha hingke ano khai mane boni pai skang no khainai temasa bini partner phaike ta hingke guys bini hingke bwkhanai street khainani bagui nai se iko wngko bwkhanai bagui tonjak hingke bini hingke anse te kisa bwkhanai barao kintu bwkhanai ke bango se bini anse pano hingke bo hingke tini hostel thana nang psarigo hai hinai borok dofra kafra ke khai tongo hingke bo hingke wngko kisa dam komijat khaijak ta iko tam hnai 2000 jat po bini hingke bo hingke iko abo L'Oreal Crediba abo bai po
L'Oreal tong L'Oreal kongma L'Oreal tongo do obo hongkengke haino normal haino bazaro je man dam sarani product e abo L'Oreal bai khaimani hini sawo haipano naithogo iko je baino khai tongma nukmani bo sotonmani kaham kano sotono hingke ani bwkhwnai to sailap korika pura kobo haino suka hingke iko tekesa bai phaika mane bai ni boni partner hingke bono hingke obo khairi guys iko ani bo process start wngkha hingke ano bo tabuk shampoo bai bokhorok suri phainai wngko bwkhwnai rok hui tongo aske je o bai sotonoi riri khata ang gitna se pailiya ukuluk digi waisano usuli ma thangsiu hingke wngko bini bo khaima nadak madang tongkha tamoni himale current se thangui ririkha hingke tabuk khe to ani current ni kun dorkar korikho tamoni himale ano tabuk first bithi fulijaknai a bithi wngkha wngkoni bagui manakhe abo fulipaioi 15-20 minute tongna nangpa oboni pore hingke tekesa bithi pujan tarpore sani bwkhwnai soton jaknai hingke athini bagui tabuk current khe to ani kun dorkar korikho hingke naidi ano bwswk aram aram khlainai bokhorok massage khaijaka aske muk triphaika kun sana se lap korikho aswka aram nangsukka pura muktri se thaske phaisukka hingke ekdom obono best aram nangsukmani moment hingka hingke aswke o bithi fulbaine ano bokhorok massage khairijak ta hingke guys tabuk 15-20 minute haino ma tongrana asugui current bo takhunu phaiyako o monai som kharma singjak achuk tongjak suka bongjoro te current bo takhunu phaiyako hingke 11 ta ni simi chwng phaimani pura tabuk iko 12 ta taherok baji tongkha hingke iko 20 minute complete nongoi sui phaigraka abo first step tarpore tabuk taisa ani second step ni bagui ni bithi fuljaknai obo khe prai 1 ghonta tongjaknai pu hingke ani bagui obo onek kothin tamoni ang ekta jaga o aswk ghonta loriya bade tongnani obo to ani bagui sombab ya ekhono ma tongnai tamo khainai kisa wngko naithok khainai khe to kisa kosto to khainai no nangnai hingke finally ani tekesa bithi fulbaika tabuk 1 ghonta oro haino mukti kahimne ma tongnai ang hingke yango hingke khaipaikha current to phailiya hingke borok bo hostel hana nango hingke ba tabuk 1 ta 1.5 ta rok haisi baji tongkha hingke ba hingke oro inverter chikon sa kaisa tongmani ombai phano ma khailekya borok hingke yang bai bo salajagui haino rogoi tongkha hingke khaibai tei kisan bagui current bo phairikha hingke tabuk current bo khaisinai boba nugui warik wong tongtiro silai sini laiya dusung oro phaimalai phaimansi hai hinmale taising current thangui rikha hingke inverter bai se khaiyo bini bono complete ma khaisio hingke naidi bwkhwnai to onek sign wngkha pura waisano mane tamoni bono ekdom wngkong sukata sana rwngli yang obo tai hingke hati bini bwkhwnai bo naithok no wngkha hingke asa khaio ani bo atwkheno naithok wngnai hinui nai tofan bini khe khwnai wngkong tongbola kwbang bola hingke bini khe naithokata hingkai tabuk hingke bini bwkhwnai rai tongjago busuk ta mane obo to jotono saimano khwnai sotonka hingke obo wngko busuk ni obo kolok ba rango hinui nai hingke aboni bagui boni bwkhwnai rai rikha Ay 3-4 घंटा नासिंगमानि pore se tabuk se current thajang phaijak kiste tiani bagui fashion rwi thango pura bokhorok kharam suka pura ekta jaga mang 3-4 घंटा asuk tongnani sombob wnglaया pura yang angkhe engkang malenga hingke tabuk khaisinai bai phaika taki heroine no solaisinai.
Hingke guys ani bwkhnai 3 bag ni bisingo 1 bag complete wngkha hingke tei 2 bag tongkho hingke tei 2 jon 2 jon ya sorry ekjon customer paijak mane bini logi temasa paijak tongo bo hingke bo bwkhani rajakna phaio wngko ukulok dige bara bwskang dige kolok hai bo boni dijon hingke ateke bwkhani rajaknai phaio hingke ani hingke toi ko tabuk to kunu saimaya ko bo tahai wngno. Finally guys ani bwkhanai street khaibeka naina di bot hayengkha angkhai to onek hamjaka but khaini to tamo khai rikha hingke borok to bwkhani ranam na bwkhani raliya mane raliya ta kisa kisa busung sim rarikha bwkhani ko onek hamjago hingke angkhai to rokoi to naithokjaka but asuk sapta kaisa pura 7 din bahai tongnai bahai chanai asuk kothin klainai hingke obono angkhe nge ekdom kosto nagjak sukata. Hingke ang obono kaham ke toni damano sapta kaisa pore ang norok no tesa phunuknai ani bwkhani bo tahai wngtong tak to naithok no wngwi tongkha angkhai to hamjak sukano hingke norok bo tahai nangjak norok bo sadya no comment khaiwi. Hasinai khoi diba. guys tabuk hingke salam jorok sok paikya kama ko joton pai bekha nogo thana swkang momo naitokmani momo kri noro hingke biryani tongo hingke tok bahan bai biryani tai thanglai sinai hingke oro joto paka fan rijak hingke tokhono swng ekta ekdom kunao phai hapalekya oro fan kaisa off khai rinakha hingke sini mangso biryani sok pai stikta ko sosok paikya hingke tabuk salai sinai ta chawi direct nogo thangsinai hingke tini video asjor nong sinai kana next vlog sok pai ne bat tini bagas